Libro iti biyag. Programa apakaibuksilan kadagiti pasamak iti biyag nga iti uray kaanuman ket dinto pulos malipatan. Paspasamak ang nakaibati iti liday ken saem kadagiti masagnan. Libro iti biyag. Maysa a programa apakaadawan iti adal ken inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Libro iti biyag. Sa palipay asagot kada kayo ti YouTube channel Brian Altea. Babaen to'y pagayam nyo Brian Agustin. Libro iti biyag. Naimbag manen nga orasyo papagayam. Sumangsangbay manen kada kayo ti programa anapauluan Libro iti biyag. Manipod pailaeng dito'y YouTube channel Brian Altea. Babaen to'y pagayam nyo Brian Agustin. Alangarod papagayam kaduandak aging gana amalpas dayto a programa ket saan nyo akalipatan iti ag-like, mangi-share ken ag-subscribe iti daytoy a YouTube channel Brian Altea. Intun madamdama papagayam intay to ibasa ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam akayat na ti agpailenged iti nagan alito ati nakayat apadakamat ti address na. Nyem sakbay dayta papagayam sagutan kayo man pay iti maysa a kanta. Ay manang ang sagada, manong
Alawen papagayam. Volume Dayta control iti hidden. may sa akanta. Napan ko insagot kada kayo ita nga oras. Kablaawan kayo iti naragsak ken nagasat ngayon kay panagdingdingeg iti daytoy a programa ana pauluan libro iti biag. Alangarod papagayam no kayatyo iti agipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag mabalin nyo nga i-text da kita iti cellphone number 0912-3767-337. Itagundaway papagayam intayon basaen daytoy pakasaritaan ti pagayam tayo kayat na ti agpailinged itinagan alito adi na kayat apadakamat ti address na kastoy man ti kunana Dear Manong Brian, umuna iti amin kablaawan kayo man iti naragsak ken nagasat nga orasyo dita YouTube channel yo a Brian Altea. Sapay kuma tamapilimet a maibasa tuy pakasaritaak tabaring makaibatiak iti adal ken liwliwa kadagiti dungdungeg. Ilinged naklatakuman itinagan alito ket numabalin saan mon adakamaten ti address ko. Agtawenak itan iti 35 ada anak iti asawa ken dua ti anak mi. May saak a construction worker. Idinto tati asawa ket agtagibalay laeng isuna. Agpada nga elementary dagiti dua nga anak mi. Ngem sakbay a malipatak manong ilinged mo latakuman ti asawak itinagan a Marina. Nasingpet ti asawak agraman dagiti anak mi. Ngem aminek asyak tinakaaramid iti biddot wenno siyak iti nagbasol iti asawak. Tunggal malpasak iti trabaho akas construction worker, mapan kami agiinom kadagiti babarkadak ket rabi inton makaawidak iti balay mi. Kanayon ko abugkawan wenno kabilen ti asawak. May ramraman pa yen dagiti anak mi gapu iti kinaalas ti ugali. Tada iti naminsan arabii nabartekak asimmangpet. Ket nakabil ko ti asawak gapu tadyak nagustuhan ti panagdamdamag na kanya. Nagsangsangit ti asawak iti sangwanak ngem jak pulos ingkaskaso. Ket nagturong aklatan iti seledmi tapno maturog. Idin ta makariingat iti agsapa adda dagiti dadakkel ko agraman dagiti dadakkel ni Marina nga asawak. Kinasarita na kami nga agasawa ano mabalin urnusen mi tibanag asan mi apagkinkin na awatan. Ngem bari barlaeng ti insungbat ko kadakwada gapu tana ibagak kadakwada nga awan bibiyang da kada kami. Ken na ibagak pay kadakwada nga asawa kon ni Marina ket adda amin kanyak akarbengan ang mga ramid ti kayat ko kenkwana. Gapu iti daytang inaramid ko wenno imbagak kadagiti darakkel ko ken dagiti darakkel ni Marina kinasarita na ti asawa ket imbagana arespetuek kumakano dagiti pamilyana
agraman dagiti pamilya. Ket gapu iti dayta nakabil ko manen ti asawa. Imasideg dagiti dua nga anak mi, ket uray dagiti dua nga anak mi na iraman ko ida a kinamkabil. Kasta unay ti sangit da nga agkiina. Ngem saan ko nga ingkaskaso dayta, ket rimuara klatan iti balay mi, tapno birokek dagiti babarkadak. Napan kami nga rod nagiinom, nabarbartik kami agingga nga adda dagiti lalaki anak kaapa mi iti uneg ti bar. Naimbaglakit din ta saan na kami adinangran. Nagawidak nga rod anabarbartekak Manong Brian. Ketjak ninamnama nga inururay nakgayam ti asawak agraman dagiti anak mi. Tinamag ti asawak no sa dino manen tinagkapkapuak. Ket tinamag met dagiti anak mi no apay arabiiak manen a nakaawid. Gapu ta sabali ti panagdingeg ko kadagita a panagsaludsud da kanyak, nakabil ko ida ket nagsangsangit da manen iti dayta arabii. Ket imbes nga ay-aywek ti asawa ken dagiti anak mi, pinanawak latta idan ket napanakon iti seled mi. Ngem tijak inamnama isu ti pannakariing ko nga awanen ti kawes ti asawa ken dagiti anak mi. Biniro ko isuda ket napan ko sinapol ida iti balay dagiti dadakkel ko ken balay dagiti dadakkel ti asawa. Ngem may sa ti sungbat da kanya, asaan da kanu nga ammo no sa dino ti ayan ti asawa ken dagiti anak mi. Kapu iti dayta nagpatulungak karagiti gagayem ko tapno sa pulin mi ti asawa ken dagiti anak mi. Ngem napaay kami Manong Brian. Agingga ang nagsubliak iti balay dagiti dadakkel ni Marina ket tinunada asaan kun asapulen ti asawa ken dagiti anak mi. Gapu tawan dan ditoy lugar mi. Naglabas ti aldaw ken bulan, naamuak nga adda iti syudad ti asawa ken dagiti anak mi. Iti balay ti maysa a kabagyan mi. Napanak nga rod iti lugar a nakadamagak nga ayanda. Ket dakkel ti pagyamanak gapu tanakitak ida. Kinasaritak ti asawak agraman dagiti anak mi. Anu mabalin ket agsublidan iti sidong ko. Ngem natangken ti pangiddeng ti asawak adidan kayat ti agsubli kanya. Kastamet dagiti anak mi. Adda payen panagbuting da kanya Manong Brian. Ngem maawatak met ket ti asawak agraman dagiti anak mi no apay asaandan akayat ti agsubli kanya. Gapu tapudno met anaulpitak kadakwada idi adda dapay laeng iti dennak. Nagpakpakaasyak latta kadakwada nga agsublidan kanya. Ngem talaga asaandan akayat ti agsubli. Nagawidak nga rod ditoy lugar mi. Ket insangsangit ko tinalaos a panagbabawi.
gapu iti inararamid ko iti pamilyak. Ngem kinuna dagiti dadakkel ko ken dagiti dadakkel ti asawak asaan pay analadaw ti amin. Basta ipakitak tatta ti panagbalbaliw ko ken aramidek latta dagiti ammok anasayaat. Ita agmaymaysaak titoy balay mi. Awan ti kadkadwa. Naimbaglaket din tasaan met nga agliway dagiti dadakkel ko ken dadakkel ti asawak nga umay mangsarsarungkar kanya agraman dagiti gagayem ko. Nagbaliw akon Manong Brian ket uray kasanupay ti panangawawis kanyak dagiti gagayem ko tapno mapan kami manen aginom saan akon asumursurot kadakwada gapu taing karik iti bagik nga agbaliwak gapu man laeng iti pamilya. Alakastan Manong Brian, agyamanak iti anus mo anang urnos ken nangibasa iti daytoy apakasarita. Sapay kuma tanakaibatiak iti adal ken liwliwa kadagiti dungdungeg. Toy pagayam mo Lito. Lito pagayam ko pudno ti kuna dagiti dadakkel mo ken dagiti nakaikamangam. Asaan pay analadaw ti amin para ken ka wenno para kada kayo iti pamilyam. Ket ti maibagak itultuloy mo ti agaramid iti kinaimbag ken itultuloy mo ti agbaliw. Ket sapay kuma tamaaramid mo dayta para iti pamilyam. Ket mangnamnamaak adumteng tumet laeng ti aldaw ken panawen ngagsublida iti dennam. Ala pagayam pulito agsingsingpet ken aramidem dagiti ammum anasayaat. Agyamanak itingka panangibinglay iti daytoy apakasaritaam ket mangnamnama ka adaytoy apakasaritaam nga ingka imbinglay ket nakaibati iti adal kadagiti tungdungeg. Bueno papagayam ingkay nangegan ti pannakaibasa ti pakasaritaan ni pagayam tayo alito. Adi na kayat apadakamat ti address na tampok ditoy programa tayo Libro iti Biag. Inyornos ken imbasa to'y pagayam yo Brian Agustin. Agyamanak itingkay panang tarabay. Sakbay nga rod papagayam ngayon tayo agsisina iti daytoy a programa. Alaat man daytoy agundaway nga agyaman kada kayo itingkay panagdingeg iti daytoy a programa anapaulwan Libro iti Biag. Sapay kuma ta kadwaandak tumanen inton maminsan a panagprograma tayo. Ket saan nyo akalipatan iti ag-like, mang-share, ken ag-subscribe iti daytoy a YouTube channel Brian Alteia. Alawen papagayam, agannad tayo amin, ket ni Apo Dios, timang tarabay kada tayo. To'y pagayam yo a pumakpakada, ken mangkabkablao kada kayo iti naragsak, ken nagasat nga isasangbay, ti Christmas kada tayo amin, Brian Agustin.